Ҫӗршыври тӑнӑҫ пурнӑҫа упраса хӑварассишӗн вӑл хӑйӗн пурнӑҫне шеллемен. Икӗ ҫул ҫурӑ каялла Николай Поручиков майор служба тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ вӑхӑтра сӑртлӑ-туллӑ Дагестанра вилнӗ. Унӑн ячӗ манӑҫман. Паян вӑл ҫуралнӑ ялта, Шупашкар районӗнчи Сархурӑнта асӑну хӑми уҫрӗҫ. Эх, ытла та ҫамрӑкла ҫут тӗнчерен уйрӑлчӗ-ҫке-ха вӑл, 36-ра. Пурӑнмаллаччӗ пурнӑҫпа киленсе, юратнӑ мӑшӑрӗпе ачасем ӳстермеллеччӗ, ашшӗ-амӑшӗн ватлӑхра тӗрек пулмаллаччӗ. Ҫук ҫав, шӑпи унӑн урӑхларах ҫаврӑнса тухрӗ. Асӑну митингне ҫывӑх тӑванӗсем, Шупашкар районӗнчи полици уйрӑмӗнчи ӗҫтешӗсем, тус-юлташӗ, тӑван ял-йыш пуҫтарӑнчӗ. Вӗсем пурте мӑнаҫланаҫҫӗ Николай Поручиковпа. Унӑн паттӑрлӑхӗ халӑх асӗнчен нихӑҫан та тухмасса ҫирӗп шанни-ӗненни ҫинчен каларӗҫ. Ҫурҫӗр Кавказра алхасакан вӑрҫӑра унӑн виҫӗ хутчен пулмашкӑн тӳр килнӗ. Шел, юлашки командировкӑран вӑл таврӑнайман. Ирсӗр чун иллисем унӑн ҫамрӑк пурнӑҫне татрӗҫ. Тӑлӑха мӑшӑрӗпе пӗчӗк хӗр пӗрчи юлчӗҫ. Эпир Николай Поручукпала ӗҫленӗ нумай ҫул хушши пӗрле. Вӑл пӗрмаях питӗ савӑнӑҫлӑччӗ, питӗ ӗҫре те, пурнӑҫра та питӗ тӑрӑшуллӑччӗ. Унпала питӗ нумай пире ҫыхӑнтараҫҫӗ тӗрлӗ ӗҫсем, тӗрлӗ самантсем. Питӗ шел, вӑл пирӗнтен уйрӑлни. Эпир ӑна яланах юрататпӑр, яланах эпир ӑна аса илетпӗр. Манма нихӑҫан та манмастпӑр. Ял халӑхӗ те паттӑр ентешне манмасть. Николай пурнӑҫӗ ҫамрӑк ӑрушӑн ырӑ тӗслӗх пуласса шанаҫҫӗ вӗсем. Унпа тивӗҫлипе мухтанаҫҫӗ. Вӑхӑтра ҫапла ҫынна вӗлереҫҫӗ, хисеплемеҫҫӗ ҫынсен пурнӑҫне, ала-пӑшал тытса кӗрешеҫҫӗ тата ашшӗн ҫынсен ӗмӗтне. Хастар пуҫна эс, халӑхшӑн пуҫна эс хутӑн, юратрӑн тӑван ҫӗршыва, тӑван анне пек юратрӑн, юратнӑ тӑван халӑха. Масару ҫинче чечексем ҫитӗнӗҫ, тӗлӗччеслӗ хитре чечексем, юлташсем, тӑвансем сана манмӗҫ, хисеплӗ упрӗҫ хӑйсен чӗринче. Паттӑрлӑх вилӗмсӗр. Николай ячӗ те пирӗн чӗресенче ӗмӗрлӗхех упранӗ.